abakureeba ribaransingira aho honka obuhango bwaho nobu hakuzaho abantu 5000 tibakarisindika ngu ryaho kuki ribaransingira aho honka aho orikureeba obuhango bwabwo bwona naki naki niyo egi balancing rock eri ahari Karegeya waaba notambura orikuruga Ntungamo orikutoora sayidi za Rukungiri of course noba noreeba aho ago amabaare tigakwatsire nkahi eibaare eibaare ribaransingira aha kantu kakye kari munonga nokuhikaho okakwata gye ribaransingira oreebeka ahaiguru oku rikwingana n'obuhango bwaryo tutambure ahandi naiwe nobaasa kweyijira ohikeho ninga shi ogume orambure na Ankole media ninga wahika Ntungamo obuuze Don Bwanika aije akurambuze. Turikurungi munonga eshonga eboneire nituza kurambura eibaare erya Karegyeya Bwanika niinye Don big spender mukama w'esente Don kwonka kandi eibaare mpaha katubigambeho twahikayo n'obusingye burungi. Eryo eibaare nyowe nkanye nyowe ebyafayo byangye ahabw'okuba waaza omu Baiburi omuri Luka eshuura nibagamba aha bantu ab'amaani nti itwe mbwenu eri eibaare mukama wangye Daziini nooreeba ngu tiri nk'agandi mabaare. Ekirikumanyisa ngu Ruhanga akateekateeka munonga ebirikubaho. Okutemba nibashashura kandi kanyine naazayo katururambure nahika mbagambire ebyafayo amaani garimu kandi gari nigo maziima. Merera aho.